On the way, mancing. Mungkin ngedam. Wih, mantap. Mancing, bos. Menuju spot pemancingan. Kita sudah sampai. Aduh, umpannya lari-lari. Umpannya cacing. Weh. Cacing. Ya, ini cacingnya ini. Ini cacing boyo. Nakles. Ya aku tahu nih Red. Hah. Lihat. Emang gelo. Gelo, cuaca ini maknya. Ada jarang. Engke ulu ke. Itu kan aku kumbeling kan. Pasar le. Gelo. Ini kan dop nih. Ini proses pengumpanan. Cacing, bro. Ya, selesai. Ini nggak pakai kimpul, kimpulnya jatuh satu. Masih menunggu disambar. Tuh kimpulnya tuh, nggak kelihatan. Strike, bro. Ikan apa ini? Biar nih. Kalau bahasa daerahnya kami ini kutit, entah bahasa Indonesianya ini. Lumayan. Strike, bro. Lele. Lele, bro. Lembat. Emang lembat. Itu gambar. Tuh, itu tuh. Mantap, bro.